na kolena plemena i narodi, pred veličanstvom Božijim. Padate hitro na kolena pred svojim harambašama, a oklevate pasti pred noge svemogućega. Velite, zar će nas ovako malene kazniti Gospod, da nas je stvorio većim i snažnijim, pa da nas i kažnjava, a ovako, gle, jedva smo nešto viši od trnovog žbunja ukraj druma, prema hučnoj vasioni oko nas, a ti nam pretiš kaznom nesrazmerno većeg od nas. Bezumnici, kad vas vaše harambaše pozivaju na zlo, od koga si vasiona zatrese, onda ne govorite da ste suviše maleni, samo se za svetla dela izgovarate malenkošću i slabošću. Mada ste maleni na oči, pod velikim ste imenom zapisani u knjizi sudbe. Praotac vaš imađaše arhangelsku veličinu i blistaše arhangelskim likom, zato i vama određena arhangelska nagrada ili arhangelska kazna. Kad se nečujno uvuče u srce praoca vašeg želja, da pozna stvari van tvorca, njegov lik arhangelski potamni kao zemlja. I njegova veličina razbi se u sitnice, u vas seme njegovo. Jer poželi da pozna sitnice, pa se razbi u sitnice, da bi mogao ući u sitnice i okusiti ih i ispitati ih. Sve sitnice, svi sitni presitni, moraju se združiti i okrenuti licem od zemlje ka tvorcu, da bi se vaš arhangelski praotac ponovo vaspostavio i da bi lice njegovo ponovo zasjalo sjajem ogledala okrenutog ka suncu. Gospode moj i tvorče moj, vaspostavi čoveka kakvoga ti prvo stvori. Ovakav kakav je čovek nije delo tvoje. Ovakav kakav je čovek je tvorac samoga sebe. Ime mu je bolest, otkud bi bila bolest u rukama tvojim. Ime mu je strah, otkud bi strah mogao doći od neustrašivog. Ime mu je zloba, otkud bi i zloba mogla doći od nezlobivog. Ispuni me sobom, zdravlje moje, ispuni me svojom večnom jutarnjom svetlošću i isparit će iz mene bolest, strah i zloba. Kao što pred suncem močvar isparava i pretvara se u njivu plodovitu.